berbahagia, salam mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Dengan semangat sukacita si lit denga i bas kegeluhenta, sibereken dirita, waktuta, perukurenta, lako banci sialoken Kata Dibata guna nambahi gegehta, nambahi kemalemen ateta, nambahi keriahen ukurta nggeluh i bas doni enda, i bas Dibata nampati kita segedang-gedang wari. Mari Moria kerina, semangat dan sukacita si rehna i bas Dibata nari sipakeken lako banci ikut kita, bahkan siiahken temanta ikut i bas PA Moria i bas minggu enda. Salam kekelengen Moriaku kerina, i ja pe kam ringan. La pe isapa kami kam sada persada, tapi mbelin kekelengen kami ras penggejapen kami notoken kam kerina, gelah ise saja si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda, pasu-pasu Tuhan geluhndu, pasu-pasu Tuhan kesehatenndu, damai sejahtera sekerajangenndu ibereken Dibata. Amen. E maka i bas minggu enda, i bas kita ngaloken ras pe ipeseh kami Kata Dibata, sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Katana e i bas dirinta, gelah ngasup ka kita makekenca alu dem keriahen ukur. Sipindo gegeh i bas pertotonta. I bas kami enggo ikelengi Kam, Tuhan. Malem kel ate kami, Bapa. E maka erpengendes dingen mindo kami man baNdu. Ajari kami tetap, demi kami salu kuasa ras KesahNdu si Badia, gelah erkuasa Kam arah Kata Dibata si ipeseh kami ras ngasup ka kami makekenca. Endam pertoton pengarapen kami i bas Kristus, kami ngataken bujur man baNdu. Amen. Kekelengen kami kam kerina Moria. Mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, erpalasken kitab Ester pasal 5, si menjadi bahan PA-nta mulai i bas ayat 1 seh ku bas ayat 8. Bagenda katana iogeken kami man banta kerina. I bas wari peteluken sanga puasa ndai, ipake Ester paken kemberahen, jenari lawes ia ku kesain istana si arah bas. Tedis ia i je ngalaken kamar kursi kinirajan. Raja sangana kundul i bas kursi kinirajan, ngala kempak dalan bengket ku kamar e. Tupung raja ngidah kemberahen Ester tedis i darat, jadi kel atena ngenenca. E maka idudurkenna kempak Ester ciken emas kinirajan, minter ideheri Ester ikuitna ujung ciken e. Isungkun raja ia nina, "Kai atendu kemberahen? Turiken sura-surandu. Aminna setengah kerajan enda tentu kubereken man bandu." Nina Ester ngaloi, "Adi meriah ukurndu, Raja, reh min kam ras Haman berngi enda ku pesta man-man si enggo kusikapken man bandu." E maka minter iperentahken raja ngelegi Haman, gelah banci ia ras-ras nehken sura-sura Ester. Dage berkat me Raja Haman ndahi pesta si nisikapken Ester, sangana minem-minem anggur, nungkun raja man Ester nina, "Turiken dage kai sura-surandu maka kubereken. Aminna setengah pe kerajanku ipindondu la aku ertahan." Ngaloi Ester nina, "Adi keleng atendu aku, janah adi meriah ukurndu, kupindo man bandu alu meteruk ukur, maka reh ka min kam pagi ras Haman ku pesta man-man si enggo kusikapken man bandu. I je pagi kuturiken kai kin si tuhuna sura-surangku." Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi palas renungenta. Salam mejuah-juah Moria, salam hebat, salam tangguh Moria GBKP si iberkati Tuhan. I bas minggu enda, tema si ipeseh man banta emkapen cerdik makeken kesempaten. Adi ngerana kita soal kesempaten, kata bijak ngatakenca, kesempatan tidak akan datang kedua kali. Dari pernyataan i bas kata bijak enda, tentuna isingetken sada pesan si perlu siukuri ras sidalanken emkapen, bahwa setiap kesempaten si enggo ibereken Dibata man banta i bas doni enda, ula pernah sia-siaken. Kesempaten wari enda untuk hari esok tidak akan terulang kembali. Waktu berjalan terus, sada detik pe ia la nggit mundur. Dia berjalan terus. Ras pe kita makeken waktu e, harus kita makeken waktu alu payo. Ula pediat waktu e berjalan tanpa ada makna yang bisa kita lakukan. E maka arah Kata Bijak enda pe ningetken kita, i bas kita makeken sebuah kesempaten. Erkiteken kita la memakekensa alu payo, ula min sempat timbul penyesalan ketika waktu itu tidak kita manfaatkan sebagaimana mestinya. Adi menyesal pe kita, waktu e lanai bo nggit mundur, lanai bo banci waktu e diputar kembali. E maka gelah ula terjadi penyesalan di dalam hidup kita, mari Moriaku kerina, Moria kekelengen Tuhan, Moria si hebat, pasti selalu menghargai waktu. Waktu si ibereken Dibata, marilah sipakeken alu payo. Tole erlajar kita arah pengalamen si kin ituriken arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Si pertama, i bas kita memasuki perikopta, tentu sipahami sada latar belakang, amin pe la secara mendalam sikupas latar belakangna, tapi perlu sieteh engkai maka bagenda tindaken Ester menghadap raja, tentu lit latar belakangna. Sada hal lebe tentuna Mordekai sebagai pegawai istana si berlatar belakang Jahudi. Tentu i bas paksa enda cukup mbiar kal, erkite-kiteken lit ancaman pemusnahan, pembunuhan terhadap orang-orang Jahudi si tading i bas kerajaan Persia i bas paksa enda. Kai penyebabna makana imusnahkan? Erkite-kiteken i bas paksa enda, emka penlit Haman sebagai Perdana Menteri Kerajaan Persia. Ipedarat Raja Ahasiweros sada surat perintah man kerina pegawai istana, man kerina penduduk ataupun rakyat, gelahna patuh dingen erjimpuh nembah i lebe-lebe Haman. Sementara surat perintah si ipedarat raja enda, ise saja si la ngikutisa tentu mendapat ganjaran hukuman mati ntah pe disingkirkan dari kerajaan Persia. Tapi i jenda Mordekai selaku pegawai kerajaan i bas paksa enda, la ia nggit nembah man Haman. La ia nggit nembah erjimpuh. Sebab i bas aturen agama si enggo ipahamina, nembah tetap man Dibata si menjadi keyakinen i bas kegeluhenna. La ia nggit nembah man Haman. Erkiteken si e me Haman nembeh kel atena man Mordekai, seh makana rikutken surat perintah raja si enggo ipedarat, la banci lang ise saja si melanggar perintah raja akan mendapatkan hukuman. Hukuman si enggo ibegi beritana enda i belang-belang negeri, berarti Mordekai terancam jiwanya. I bas terancam jiwana enda kai si ilakoken Mordekai? Salah satunya adalah njumpai Ester selaku kemberahen raja. I bas ia njumpai Ester enda sura-surana kai? Mindo perlindungan dan mindo bantuan. Sebab arah Ester enda besar kemungkinan ia ndatken peluang untuk mendapatkan perlindungen ras pe kegeluhen. E maka i bas ia njumpai Ester enda, tentu Ester selaku kemberahen raja, seh kal beratna akapna ngaloken kai si ipindoken Mordekai man bana. Sebab ipindokenna guna banci Ester enda njumpai raja. Sementara undang-undang i bas negeri e, adi lit sekalak diberu ntah pe dilaki njumpai raja tanpa ada undangen si ibereken man bana, hukumenna emkapen hukumen mati. Janah enda berlaku tentu man Ester. Amin pe ia kemberahen raja, tetap undang-undang enda berlaku man bana. E maka kai nina Ester? Erpuasa dingen ertotolah kam man bangku. Gelah kai si isura-suraken kita enda, sampati Dibata kal sura-sura si enggo lit i bas kita kerina. E si pertama icidahken Ester. Si peduaken, kai pe si terjadi demi untuk membela bangsana kalak Jahudi e kerina. Bicara mate pe aku, aku enggo siap. Endam sada keyakinan ras komitmen Ester. E maka mulai me ia ngelakoken aksina, njumpai Raja Ahasiweros. Teridah i jenda, tentuna raja e meriah kel ukurna ngalo-ngalo kerehen Ester. Tentu keriahen ukur raja enda pasti lit sebabna. Sebabna kai? Ester selaku kemberahen raja, tehna uga kesenangen raja, sebab ia kalak si ndeher ras raja e. Adina ia akapndu kemberahen, me tehna nge kai selera raja. Tentu dengan penampilan ras pe perukuren si tetap enda dikuasai oleh Ester. Perukuren Ester, perukuren raja, tetap enda jadi sada pengendali si harus enda ibuatna ukurna. Waktu yang pas, saat yang tepat, ras pe arah penampilan ras pe carana menghadap raja, enda kerina berkenan di mata Raja Ahasiweros. Intina, meriah ukur Raja Ahasiweros ngalo-ngalo kerehen Ester menghadap man bana, amin pe la lit undangan si ipeseh. E maka i bas ia ndudurken ciken emas ndai, artina kesempatan itu terbuka kepada Ester. I jenda me teridah kai atendu kemberahen. Kesempatan ada. Kesempatan si iberekenna man Ester enda me pertama ikatakenna, "Adi meriah ukurndu, dahndu cara mindo e pe malem ate raja banna. Reh min kam ku bas pesta man-man si enggo kusikapken man bandu, reh kam ras Haman." Sebab Haman e bagi Raja Ahasiweros adalah tangan kanannya. Reh kam ku bas kerja man-man si enggo kupesikap. E maka i bas kerehen raja ras Haman ku bas kerja si enggo pesikap Ester ndai, enda tole ka isungkun raja, "Kai dage sura-surandu? Enggo kami reh ku bas undangenndu e." Tapi kai nina Ester erkiteken situasi belum memungkinkan untuk nuriken kai si menjadi keinginenna nuriken man raja. E maka sekali nari ka katakenna, "Adi berkenan kam, meriah ukurndu, adi keleng atendu aku, reh ka kam sekali nari ku bas kerja man-man si enggo kupesikap pagi man bandu." Dahndu malem kel ate raja, carana menyampaikan permohonan e pe enggo malem ate raja. Tentu erkiteken raja keleng atena kemberahenna, e makana reh ka ia ku bas pesta berikutna. Bas pesta berikutna me ituriken Ester kai si menjadi keinginenna. Intina, sura-sura Ester ndai ipesehna man raja, ras pe ulih kai i bas ia nuriken sura-surana man Ahasiweros, kerina enda terlaksana dengan baik. Endingna, ujungna cerita enda, Haman dungna ihukum mate. Kekelengen kami, dari kai si ipakeken Ester makeken kesempaten si lit e, teridah bagi kata temanta, cerdik kal ia makeken kesempaten e. Di balik kecerdikan itu lit megermet. Di balik megermet e lit kesabaren, lit ketenangen, lit je kebijaksanaan si bereken Dibata lako ngelayasi perukuren ras tindaken Ester iterangi kal kerina. Em ulihna kesetian man Tuhan ndai. Jadi teridah i jenda ketika Ester sebelum melakukan kai si atena njumpai raja, ipindokenna kal kalak Jahudi, "Ertoto gunaku, erpuasalah kam." Artina jenda, mintalah kepada Tuhan dan berserah kepada Tuhan sebelum kita melakukan satu hal. E maka kai si dat kita pelajaren i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda? Si pertama, kita belajar arah kegeluhen Ester. Cerdik makeken kesempaten. Tentuna sada hal si menjadi pelajaren man banta emkapen. Ulih kepatuhen man Tuhan, kuasa doni ula kenca uga gegehna pe e, la banci ngolangi perbahanen si mehuli si enggo lit i bas kita. Adi enggo lit sura-suranta ngelakoken sada perbahanen si mehuli, adi kita tetap setia man Tuhan, ulih kesetian ras kepatuhenta man Dibata engkawali kita ras nehken sura-sura si mehuli e. Si peduaken, pelajaren berikutna si dat kita emkapen, i bas kita ngaloken gegeh ras kuasa Tuhan, enda erbahanca turah biak mediate i bas geluhta. Kuasa ras gegeh Tuhan e ngkuasai kegeluhenta, pasti kin kita kepate man kalak si deban. I bas kita mediate ras kepate e berjuang kita ncidahken kekelengenta, nampati kalak si deban, pas bagi si ilakoken Ester nandangi bangsana. Bage ka pe si peteluken, ula sia-siaken kesempaten si ibereken Dibata i bas kegeluhenta. I bas kita makeken kesempaten alu payo, pas bagi Ester nuriken keinginenna man Raja Ahasiweros. Nena waktu yang tepat, alu perukuren si teneng, alu perukuren si dem hikmat si rehna i bas Dibata nari, turikenna rikutken situasi si payo man Raja Ahasiweros kai si menjadi keinginenna. Seh maka ketakutan menjadi sebuah kebahagiaan. Kai si erbahanca aru atena ras mbiar i bas kegeluhen e, teridah diubahkan oleh kecerdiken i bas makeken kesempaten e. Kalak si cerdik, kalak si memiliki hikmat yang berasal dari Tuhan. E maka ikataken pe i bas Pustaka Si Badia, "Cerdiklah kam bagi nipe, tuluslah kam bagi nderapati." Artina kecerdiken ras ketulusen e i bas makeken kesempaten la banci lang rulih i bas Tuhan. E maka Moria kerina, pakailah setiap kesempaten gelah kegeluhenta memiliki keseimbangan. Keseimbangan i bas kai? Tole si jawab enda i bas bahan diskusinta sebagai aksi i bas PA Morianta minggu enda. Mari sinen poin per poin si menjadi aksi i bas PA Morianta. Si pertama nina, pepulung dingen tulisken piga-piga kesempaten si lit idah Moria i bas situasi si genduari, maka Moria ngasup ngubah kegeluhen si terancam jadi kegeluhen si dem kejuah-juahen. Adi sinen situasi kegeluhen i bas bidang kesehaten, kesempaten peluang si banci sipakeken i bas kai? Adi bas bidang kesehaten si pertama lebe, terbeluh kita makeken kesempaten. I bas makeken kesempaten e tentuna kita harus menjaga pola hidup yang sehat. Istirahat yang cukup, makanan si banci menunjang pola hidup sehat si banci sikonsumsi. Ula kita terlena dengan kesempaten. Angkar nina i bas PA Moria, ula kari sipenggurui babahta, kai pe kita pet, sementara i bas kesehaten daging kula belum tentu cocok akapna pangan si bas babahta. E maka lit PA Moria temanta i bas piga bulan si lewat. Angkar, perlu nge kita ngangkar kai pe gelah sehat daging kulanta. Si peduaken i bas bidang ekonomi. Adi bas bidang ekonomi kesempaten peluang si banci sipakeken emkapen. Ingetndu denga PA Morianta i bas minggu si lepas nina, pebias-bias si lit i bas kita. Artina, Moria diajak untuk bijak memahami mana yang penting dan mana yang terpenting. Moria harus ngangkai mana kebutuhan yang menjadi kebutuhan pokok si la banci lit, e lebe siutamaken. Jadi, i bas kita beluh makeken kesempaten ras peluang si payo, keseimbangan ekonominta akan terjaga. E maka bas pendidiken anak, i bas kita makeken kesempaten menunjang, mendukung pendidiken anakta, la terjeng erdahin ras mereken kebutuhan secara materi man anakta. Tapi berekenlah kesempaten dirita man anakta, mendampingi dia, mengontrol dia, i bas ia meraih masa depan, i bas pendidiken si harus idalinina. Gegeh sebagai orang tua, pendampingan sebagai orang tua tidak akan bisa tergantikan oleh kehadiran kalak si deban. E maka berelah waktuta, gelah pendidiken anakta pe banci terkontrol alu mehuli arah kehadirenta man bana. Bage ka pe i bas kiniteken. Tentuna kinitekenta enda pe perlu nge irawat gelah sehat kinitekenta. Ula sakit kinitekenta erkiteken doni enda si menjadi fokus kegeluhenta. Tapi gelah sehat kinitekenta harus kepeken terasah kesetianta setiap wari man Tuhan. Lit pe perbebenta, lit keriahen ukurta, kai pe si nanami kita, kesetian kepada Tuhan ula mobah. Harus tetap setia, nggeluh ras Dibata, erbahanca kita bijaksana i bas makeken kesempaten si iberekenNa i bas kegeluhenta. Hargailah setiap kesempaten si ibereken Tuhan, sebab wari si sendah tidak akan kembali untuk hari esok. Wari si pepagi tentuna lit kang si man ukuren. Setiap waktu, setiap kesempaten Pakai dengan baik, jangan sempat menyesal erkiteken kita la mediate, erkiteken kita terlalu menunda-nunda waktu i bas kegeluhenta Moria. Mari pakai, pergunaken waktu ras kesempaten si lit alu mehuli, alu payo ras bijak i bas makekenca. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Jadilah i bas kegeluhen kami bagi si iarapkenNdu, Tuhan. Erkuasa kata enda mengubah karakter kami, gelah Moria GBKP semakin diberkati i bas ia makeken kerina kesempaten si iberekenNdu i bas kegeluhenna si tep-tep wari. I bas Kristus sempurnaken Kam pengarapen kami enda. Amen.